Yesus Tuhanku, jaminisa. Syalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Mari dage sipuji Tuhan, alu ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 281, si endeken ayat si pemena saja. Pengelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata ngkelengi Ia, kekelengenNa mbarken man banta, adi sipake langkahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus man pustaka, sebab kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mari dage ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, meriah dingen malem ate kami, jumpa ka kami kerina arah perpulungenNdu, arah video enda, malem kal ate kami erkiteken kesempaten si ibereken Tuhan cukup mehuli man kami. I bas minggu enda ate kami erlajar kerna kebenaren firman Tuhan, i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Ajari kami erpengangka kerna kebenaren KataNdu, Tuhan. Segelah arah KataNdu e kami banci megegeh, selaku kami kalak Karo i bas kami ndalanken budaya kami, budaya si ngena akap Tuhan. Ajari kemahenNdu si nuriken KataNdu, i bas gelar Tuhan Yesus alemi kerina salah dosa kami, gelah la tondel pasu-pasu Tuhan man kami. I bas gelar Yesus si badia kami ertoto mindo penampat. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta, si nibuat i bas Johanes 19 ayat 38 seh 42. Johanes 19 ayat 38 seh 42 bagenda katana, Jesus ikuburken. Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus gelah banci min ibuatna mait Yesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Yesus, tapi la terang-terangen sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus, e maka lawes Jusup ngelegi mait Yesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Yesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mait Yesus e, ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mait Jesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Yesus ipakuken e, lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erkiteken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Yesus. Si barenda sehna. Tema i bas PJJ-nta e me kap nehken kekelengen arah budaya. Nehken kekelengen arah budaya. Jadi, semalna adina kita selaku kalak Karo, maka adi lit senina turangta idilo Dibata i bas kemalangen, maka pastina keluarga si erceda ate butuh kal ia orang-orang yang bisa menghibur. Kalak si banci mereken pengakul, kalak si banci mereken kata pergegeh. Situasi enda terjadi ketika Yesus enggo mate i kayu persilang. La banci i je keluarga bertindak. Erkiteken kai atau ajar-ajar bertindak guna muat mait Yesus. Erkiteken i bas paksa si ndai kerina pengikut Yesus dan ajar-ajarNa merasa takut erkiteken pemimpinnya atau orang yang digurukan, orang yang dianggap penting dalam hidup mereka, mate i kayu persilang. E maka Makana i bas kebiaren e, la sada pe pang ajar-ajar guna muat mait Jesus. Tapi ise si berani, ise si reh ku Pilatus guna mindo mayat Jesus, e me kap Jusup kalak Arimatea. Nah, jadi ise kin si Jusup kalak Arimatea enda? Ia e me kap anggota sidang Mahkamah Agama. Dengan kata lain, Jusup orang Arimatea adalah orang yang memiliki pengaruh penting. E makana ia salah sada anggota i bas sidang Mahkamah Agama nina ndai i jenda, dia berani menghadap Pilatus. Berarti dia adalah orang yang memiliki pengaruh i bas kalak Jahudi. Ia adalah orang yang percaya. Ia tek man Yesus dan dia adalah salah satu orang yang tidak setuju memberikan hukuman salib man Yesus. Yusuf enda adalah salah sada dari orang yang tidak mau atau tidak setuju Yesus isalibkan. Karena dia percaya bahwa Yesus adalah Anak Allah, Rajanya orang Yahudi. Tek ia nandangi kuasa Yesus. E makana kenca Yesus mate, kenca ben wari, reh me si Yusuf njumpai Pilatus. E maka nina pemindon Yusuf enda ibere Pilatus, e maka lawes Yusuf ngelegi mait Yesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Yesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mait Yesus. Dengan kata lain, Nikodemus adalah orang kaya dan dia juga sudah percaya Yesus. Yusuf orang Arimatea, dia adalah salah satu anggota sidang Mahkamah Agama, juga adalah orang yang percaya Yesus. Tapi imannya masih tersembunyi, perban mbiar ia nandangi kalak Jahudi si deban. E makana, perban ia enggo tek nandangi Yesus, dia melakukan perbuatan kasih si sentudu ras budaya kalak Jahudi. Uga kin budaya kalak Jahudi, adi lit kalak si mate, maka ia harus diberikan rempah-rempah, janah mayatna ibaluti alu kain kapan, ntah pe uis dagangen adi kita kalak Karo. Sebab kematian Yesus i bas kayu salib adalah kematian yang tidak wajar, karena itu adalah kematian yang cukup terhina. Erkiteken kematian i bas kayu salib adalah simbol dari orang jahat. Dan pada saat itu Yesus mati layaknya seorang penjahat yang mati tergantung di kayu salib. Tapi Yusuf ras Nikodemus, orang yang percaya, orang yang berpengaruh pada masa itu, menghadap Pilatus dan dia meminta mayat Yesus sebagai penghormatannya, sebagai cinta kasihnya, sebagai wujud iman percayanya. Dia melakukan perbuatan kasih. La ipelpasna mayat Yesus lalap tergantung i kayu salib. Tapi dia meminta kepada Pilatus dan Pilatus mengizinkannya. E makana, adi sibaca buku-buku literatur mengenai enda, ikataken makana itukur kalak enda me sada juma i je guna iban jadi kuburen Yesus. Jadi, tempat Yesus dikuburkan itu adalah tempat yang terhormat. Erkiteken kuburen e langa pernah ise pe je itamaken. Yesus masih orang pertama si ikuburken i je. E pe sebagai wujud keleng ate, buah dari imannya kepada Yesus. Dia memperlakukan mayat Yesus itu cukup terhormat. E makana i jenda nina ndai Nikodemus pe ibuatna minak si cukup merim bage pe rempah-rempah. Duana kalak enda muat mait Yesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikut adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Yesus ipakuken e lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru, si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Jadi mereka mengambil minyak, ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggu ras minak gaharu. Sieteh makana minak mur ras gaharu adalah minyak yang mahal. E me si ipakena guna mait Yesus. Perpulungen si kelengi Tuhan. Bagi adat kebiasaan kalak Jahudi me si dua kalak enda memperlakukan mayatnya Yesus. Bagi adat kebiasaan kalak Jahudi me mereka dengan berani untuk menguburkan mayat Yesus. Jadi si ilakoken kalak enda duana adalah balasna karena mereka percaya. erlandasken kemanusiaan tah pe sipat sosial, lang. E makana i jenda tema ngatakenca nehken kekelengen arah budaya. I bas kita kalak Karo, situhuna melala budayanta si mehuli, si la bertentangan dengan iman Kristen. Salah sadana, budaya kalak Karo i bas runggu. Adi kita je selaku anak beru, si tugasta guna ngerunggui dahin kalimbubu, jadilah anak beru si erkiniteken man Tuhan, si nehken kekelengenna arah tanggung jawabna selaku anak beru i bas ngerunggui dahin kalimbubuna alu mehuli. Labo je jadi anak beru si cari keuntungen. I bas kerja kalimbubu e ka ia je pebesur-besur bana, lit kang jelma si bage. E maka sebagai biak senina pe i bas ngerunggui dahin-dahin seninana, makana pe ia je berfungsi uga maka la juru ka sembuyak seninana e. Selaku kalimbubu pe dia melakukan fungsinya selaku kalak Kristen si percaya man Tuhan, uga ka la juru dahin anak beruna. Jadi dengan kata lain, kita selaku kalak Karo yang sudah hidup dalam warisan budaya nenek moyang, banci reh mehulina perbahanenta nggeluh, sebab nai nari pe prinsip kegeluhen kalak Karo si iwarisken oleh nenek moyangta e mekap prinsip si keleng-keleng. La lit dahin si mberat i bas kita kalak Karo. Sebab kai si mberat e pe adi irasken banci jadi menahang. E adalah filosofi hidup bas kita kalak Karo. Si mberat e pe adi irasken jadi menahang. E maka lit budaya ngeri pe. Adi lit kin ndai je kalak atena kade-kade, keluarga atena empo ntah erjabu, la lit bas ia, banci iripeken sangkep nggeluh, kerja e pe dung ka, mehaga ka, ise pe la lit juru. Prinsipna kai? Prinsipna adalah kai pe adi irasken la metahat. Tapi pondasinya adalah pondasi iman, gelah la kita salah i bas ngelakoken kekelengen ndai. Sebabna sada hal, i bas nehken kekelengen berdasarkan iman Kristen, la lit je endi-enta. Adi mehuli bandu mehuli kuban, adi mehuli ka aku man bandu, kam pe harus mehuli bangku. Adi kubere ngalo aku, la bage. Tapi prinsip kasih ketika ia ngelakoken kekelengen i bas berdasarken kebudayanta, kekelengen e landasannya adalah iman man Tuhan Yesus. La erbalas-balas. Lit sada pengalaman, lit sada kerja-kerja keluarga, maka dung kenca kerja ndai dah kam, buku lesah iabsen kerina. Si anu ntah bapa si anu sekai pertamana, kerja ka pagi anakna, ase ka utama. Si anu, si anu ia sange dat undangen. Oh, la ia reh, la lit gelarna bales. Kerja anakna pagi, la ka kudahi. Adi bage-bage me akapndu pendalankenta kerna kekelengen i bas budaya, ma lanai bo akapndu payo. Si A ndai erkerja mbelin ia. Bayak ia, melala kadena pe. Bicara la pe kam ndai je galang bandu pertamandu, labo kai pe masalah man bana. Lit si B, sederhana ca kegeluhenna. Pertama tandai terakap kal bas ia. Megati realitana. Adi si erkerja e kalak si mehaga, baik kemalangen ntah kerja erdemu bayu, ntah namengken rumah, ntah kai saja. Tapi adi si mehaga lah si mada kerja dah kam, galang-galang si tama pertama e. Tapi adina si menengah-menengah ku bawah ia, la kita mehangke namasa kitik-kitik, padahal mereka yang lebih butuh pemerenta ndai, pemberian kita. Jadi alu bage kai si ilakoken oleh Nikodemus bage pe si Jusup? Mereka memberi, mereka melakukan sesuai dengan budayanya orang Yahudi, la erperhitungen. E maka ilakokenna i jenda alu kekelengen si luar biasa. Maka ikatakenna ndai i jenda makana nina, kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Labo sitik biayana, pasti biayana mahal guna si, tapi dia memberikan yang terbaik. Labo ikatakenna, "Oh, Yesus enda anak tukang kayu, bicara baluti saja pe tama ku lubang kubur enggo banci." Tidak. Tapi mereka memberikan penghormatan yang cukup luar biasa nandangi man Yesus karena mereka punya iman yang benar. Selama enda, selaku kita kalak Karo, uga nge pendalankenta i bas budayanta. Ntah kita ngelakoken budayanta enda erpalasken bage kin semalna nggeluh, atau erpalasken kita tek man Tuhan sehingga ada perbuatan kasih yang tidak menuntut balas. Adi semalna Asalna nggeluh bagi katanta ndai. Adina mere kalak, wajib kita ersemulih. Adi si bere man kalak, wajib ka sialoken semulihna. Nah, jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas perpulungen jabu-jabunta paksa enda, maka kita mulihi iajari maka nina nehken kekelengen. Kekelengen e bali bagi keleng ate Tuhan Yesus, tidak mengharapkan balas. Kekelengen e palasna adalah keleng ate Tuhan Yesus yang tidak menuntut balas dan tidak bersyarat. Melala budayanta si lanai sipake, budaya kai, perumah begu, ralang tendi. Ya, bage pe maba anak ku lau, maba anak ku lau. Jadi, e lanai sipake, erkiteken kai bertentangan dengan budaya Kristen. E maka bertentangan dengan iman Kristen. Budaya enda si bertentangan dengan iman Kristen, lanai silakoken. Jadi, fungsi iman Kristen adalah menerangi budayanta. Jadi, kinitekenta enda nerangi budaya. Apai budayanta enda si la salah rikutken Kata Dibata sipake. Tapi, adina si etek e berhubungan dengan kepercayaan dengan roh leluhur, misalna, enggo kita je menduaken Tuhan, misalna, e lanai sipake. Gelah alu bage, la ia petembil antara budaya dan kepercayaanta. Tapi ia banci sendalanen, erkiteken kai? Iman kita menerangi budaya. Janah arah keleng ate Kristus si enggo melekat i bas dirinta, selaku kita kalak Karo, perbuatan kasih kita juga bagi orang lain semakin luar biasa. Jadi kita adalah orang Karo yang sudah diterangi oleh terangnya Kristus. Kita hidup dalam budaya Karo si enggo iterangi oleh terangnya Kristus. Jadi lanai kita nggeluh i bas budaya kalak Karo si erdalan i bas kegelapan yang ujungnya adalah maut. Tapi kita erdalan nggeluh i bas sada tradisi ntah pe budaya kalak Karo yang pondasinya adalah kasih Kristus. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, alu bage arah bahan PJJ enda semakin mengerti kita. Apa yang kita lakukan dalam kebudayaan kita? Berkenankah e i mata Tuhan? Salah sada contohna, e mekap anak-anak bayi si baru tubuh. Anak bayi si baru tubuh biasana rikutken budayanta kalak Karo, mis ka nge ndaban kalungna ntah gelangna ntah tama bas awakna benang telu rupa. Engkai maka tama e ning kami man sekalak Moria? Ikatakenna ena tambar embun nge pendeta gelahna ola iangkaran-karati pene. Jadi, engkai maka harus bage? Guna jadi tangkalna, guna si ngian-ngiani ia, erkiteken kam percaya bahwa ketika dia memakai kalung si iket alu benang telu rupa si tukurndu bas tiga atau janari keadaanndu, kam percaya bahwa itu yang menjaga anakmu. Payo denga nge e rikutken iman Kristen? Tidak, sebab ise si njagai kita ras anak-anakta? E mekap Tuhan Dibata, em Yesus Kristus, em fungsina Yesus mate dingen keke bas si mate nari, guna ngelindungi kita, mereken kuasana ras keselamaten man banta i bas kuasa kegelapen nari salah sadana. Jadi alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, janari si eteh si kita lakoken e berkenan di mata Tuhan atau tidak ketika kita belajar tentang firman Tuhan. Janari si eteh si kita lakoken e salah atau benarna ketika kita belajar dari Pustaka Si Badia. Jadi hubungen pribadita ras Tuhan menentuken si e kerina. Gelah alu bage, bas kita ndalani wari-warinta selaku kita kalak Karo, jadilah orang yang berbudaya, yang berlandaskan imannya kepada Tuhan Yesus. Labo man dibata si deban. Jadilah kalak Karo si nehken kekelengen man sangkep nggeluhna, bage pe jelma si nterem, si erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus. Keleng ate si la ersibar, keleng ate si la ngarapken balasen. Lakoken si terbaik man seisi jabu bage pe man sekelewetta, gelah alu bage termulia Tuhan arah kegeluhenta. Bujur, Tuhan Yesus si masu-masu. Mari ras kita ertoto. Enggo ialoken kami kataNdu, Tuhan, bali bagi Yusup Arimatea, bage pe Nikodemus, si nehken keleng ate nandangi Tuhan Yesus. Ajari kami pe tetap nggeluh i bas kekelengen, selaku kami kalak Karo. Keleng ate si ilakoken kami palasna e mekap kiniteken kami man baNdu, la celus kami i bas budaya si la ngena akap Tuhan, tapi kami tetap setia ngelakoken kai si ngena akap Kam. Bapa, tuntun kegeluhen kami, ajari kami metenget. Gelahna alu bage, Bapa, secara khusus i bas situasi-situasi si la bagi ukur, misalna i bas paksa kebenen, sakit pinakit, bage pe i bas paksa kesusahen si deban, la celus dingen la konce kiniteken kami seh maka kami ndabuh ku bas kepercayan si adi, penyembahan-penyembahan berhala, bage pe pemujan roh leluhur. Tapi kami tetap sedia dingen ernalem man Tuhan, amin si kuterana pe si man alanken kami, baik suka duka, baik pagi ntah ntepu si man alanken kami, si man dalanken kami. Tapi kami tetap, Bapa, erdalan i bas dalan Tuhan, ngelakoken kai si ngena akap Kam. Sampati kami, ajari kami, i bas gelar Tuhan Yesus ulu kegeluhen kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh paksana kita pepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita Kitab Ende-endenta 343. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh paksana kita ertoto i bas pertoton syafaat. Mari ras kita ertoto. I bas pertoton syafaat enda banci siaturken, bapa notoken nande, nande notoken anak-anak, bage pe sebalikna, gelahna kerina kita baca buta muat bagin. Mari ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I bas kerina lias ateNdu si mbelin ngasup denga kami ersembah man baNdu. I bas kerina kesuliten-kesuliten geluh si ibentasi kami, tapi tetap denga kami ngataken bujur sebab igejap kami Tuhan kap ulu kegeluhen kami. Enggo ipepulung kami persembahen kami aloken Kam, jadi persembahen si mberimna kal i lebe-lebe. Kerina erta kebayaken si lit denga tading i bas kami pe ajari kami makekenca bagi si ngena akap Tuhan. Bapa, pasu-pasu buaten kami lit, kami si perjuma, perbinaga, pengusaha, pegawe, pasu-pasu kerina buaten kami lit, Bapa. Cukup kerina keperlun geluh kami, sangap kami nggeluh ertuah bayak la kurang kai pe. Bapa si dem alu kuasa, pasu-pasu bangsa ras negara kami, pulihken keadaan doni menjadi baik, sembuhken virus corona i bas gelar Tuhan Yesus, ajari pemerintahan kami guna mengendaliken perekonomin negara enda gelah stabil. Kerina masyarakat si rulo enda pe, Bapa, tetap kerina lit i bas penemani Tuhan, janah kerina kami cukup denga keperlun kami erkiteken lias ateNdu. Ertoto kami nandangi senina turang kami si harus ia PHK i bas dahinna nari. Tuhan si mereken dahin si deban, gelahna alu bage Bapa la ia jadi pengangguren, si banci jadi beban keluarga, bage pe beban jelma si nterem. Bage pe ertoto kami nandangi kerina senina turang kami si jadi korban virus enda. Tuhan si mpegegehi ia, Kam dage si mereken roh penghibur man bana. Bage pe pasu-pasu kerina medis, TNI Polri, sekerina relawan, bage pe petugas rumah sakit. Kam dage si erdahin, Bapa, i bas pusuhna, mereken semangat ras sukacita i bas ia melayani kerina pasien. Bapa si dem alu kuasa, pasu-pasu kerina pemimpin-pemimpin gereja Tuhan belang-belang doni enda. gelah ngasup kami ngaturken pelayanen bagi si ngena akap Tuhan. Bapa, arah video enda ertoto kami. Adi lit ngawanNdu paksana sakit, Bapa, jamah, urapi, angkatken pinakinna malem ia i bas gelar Tuhan Yesus. Adi lit si paksana mbonce kinitekenna, Tuhan si peteguhi kinitekenna, la bene pengharapenna. Si lit enggo sempat celus kinitekenna, Tuhan si ngangkatkenca ia i bas kinitekenna si enggo ndabuh e. Bapa, mekuah dage ateNdu, pasu-pasu kerina ngawani perpulungenNdu, sampati kami, gelah seh pagi paksa, banci kami mulihken pulung i rumah Tuhan, i gereja Tuhan, bage pe i bas perpulungen jabu-jabu i bas rumah-rumah teman-teman kami kerina. Enda me pertoton pengarapen kami, Bapa, kegeluhen kami endesken kami ku tanNdu si badia rikut ras persembahen kami. I bas gelar Tuhan Yesus ulu kegeluhen, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, salah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen jabu-jabunta nggo dung, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Syalom.